rakkoo gartee si jirtu ta rabbi malee namni si hin beeyne rakkoo san jalaa rabbi najaa si haa baasu. rakkoo keessa jirtan hunda jalaa rabbi najaa isin haa baasu. rakkoo addunyaa akhiraa jalaa rabbi najaa nu haa baasu. rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa du'aa'ii teenyallee nuuf haa qeebalu. du'aa'ii teenyas rabbi nuuf haa qeebalu. rabbiin du'aa'ii teenyallee nuuf haa qeebalu. rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dhukkubsataa keenyallee rabbi haa fayyisu. yaa nama dhukkubsattu rabbi si haa fayyisu. yaa nama dhukkubsattu rabbi si haa fayyisu. yaa nama dhukkubsattu rabbi si haa fayyisu. yaa ka rakkoon si jirtu rakkoo jalaa si haa baasu. ka miskiinummaan si jirtu miskiinummaa jalaa rabbi najaa si haa baasu. yaa nama qaceelti rabbi imaanarra si haa sabachiisu. ka jallatte immoo rabbi si haa qaceelchu. rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kaatimaa bareedduu nuuf haa kennu. kaatimaa bareedduu nuuf haa kennu. kaatimaa bareedduu nuuf haa kennu. qabrii teenyallee caffee jannataa rabbi nu haa godhu. qabrii teenyallee caffee jannataa rabbi nu haa godhu. guyyaa qiyaamallee nama gartee gaafiin maletti adabbiin maletti jannata seenu rabbi nu haa godhu. warra gartee gaafiin maletti adabbiin maletti jannata seenurraa rabbi nu haa godhu. kabarnoota jirtu rabbi si haa barsiisu. kabarnoota jirtu rabbi si haa barsiisu. kabarnoota jirtu rabbi siif haa laaffisu. rabbi sillee siif haa barsiisu. yaa khaliqiin namaa sirra jirtu rabbi sirraa kafalu. khaliqiin namaa sirra jirtu rabbi sirraa kafalu. kagartee hayni khiyaala si jiru rabbi siif haa galchu. qaroorroon si jirtu roorroo jalaa rabbi najaa si haa baasu. qaroorroon si jirtu roorroo jalaa si baasee bilisummaa siif haa kennu. yaa nama mana hin qabne rabbi mana sitti haa godhu. yaa nama mana hin qabne rabbi mana sitti haa godhu. yaa nama yaabbii hin qabne rabbi yaabbii sitti haa godhu. yaa nama bultii hin qabne rabbi bultii islaama bareedduun si haa gammachiisu. yaa nama bultii hin qabne bultii islaamaa bareedduu rabbi si haa gammachiisu. yaa nama bultii qabu rabbiin abbaa mana keetii si haa qajeelchu. rabbi abbaa mana keetii si haa qajeelchu. haadha mana keetii rabbi siif haa qajeelchu. rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jaartiis rabbi haa qajeelchu. jaarsallee rabbi haa qajeelchu. ilmaan keessanillee rabbi isiniif haa qajeelchu. namni immoo ilmaan hin qabne rabbiin ilmaan diiniin isin haa badhaasu. ilmaan iimaana qabu ka gartee diin qabu ka tawhiida qabu ka hoggaa addunyaarraa deemtan du'aa isinii godhuun rabbi isin haa qananiisu. qabeenyallee qabeenya guddaa barakaa qabu ka khayriin hojjettanii rabbi isin haa gammachiisu. rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qalbii teenya tanallee nu haa xaaharu. shirkiirraa munaafiqummaarraa haasidummaarraa waanyummaarraa iftuulummaarraa boonarraa hamtuu nama yaaduurraa qalbii teenya qulqullee rabbi nu haa godhu. rabbi qalbii teenya nu haa qulqulleessu. boonarraa rabbi nu haa fageessu. iftuulummaarraa rabbi nu haa fageessu. if ajaa'ibuurraa rabbi nu haa fageessu. rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa mu'mina isaa rabbi nu haa godhu. warra isa sodaatu rabbi nu haa godhu. islaama dhugaa rabbi nu haa godhu. ka arrabni isaanii khayrii dubbatu. ka gurri isaanii khayrii dhaga'u. ka qaamni isaanii hundi khayrii hojjetu. islaama akkasii rabbi nu haa godhu. islaama dhugaa rabbi nu haa godhu. rabbiin islaama dhugaa rabbi nu haa godhu. nuufs rabbi nu haa qajeelchu. nuufillee rabbi haa qajeelchu. nutillee rabbi nu haa qajeelchu. nuufillee rabbi haa qajeelchu. maatii teenyallee rabbi nuuf haa qajeelchu. maatii teenyallee rabbi nuuf haa qajeelchu. hawaasa keenya hunda rabbi nuuf haa qajeelchu. hawaasa keenya hunda rabbi nuuf haa qajeelchu. aduwwiilee rabbi nurraa haa qabu. xilaata bakka jiru rabbi nurraa haa qabu. hamtuu namaa rabbi nurraa haa qabu. tajinnii rabbi nurraa haa qabu. ta shayxaanaa rabbi nurraa haa qabu. hamtuu nafsiyyaa teenyaa rabbi nurraa haa qabu. hamtuu lubbuun teenyaa rabbi nurraa haa qabu. yaa rabbi dilii teenya nu araarame. yaa rabbi dilii teenya nu araarame. yaa rabbi dilii teenya nu araarame. tadabarsineef dilii teenya hundaahu rabbi nuuf haa araaramu. rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa iimaana nutti haa urgeessu. khayrii dalaguu rabbi nutti haa urgeessu. badii dalaguu rabbi nutti haa ajeessu. irraa nu haa fageessu. kara khayrii rabbi nu haa dhiyeessu. badii irraa rabbi nu haa fageessu. warra gartee khayrii hojjetu kasheer godhu qatti dalagu rabbi nu haa godhu. rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa addunyattis gatii rabbi nutti haa godhu. rabbiin sadarkaa teenya addunyatti illee ol nu haa fuudhu. yaa rabbi eega ol nu fuute illee gan nun deebisin. eega ol nu fuutees lafa gan nun deebisin. yaa rabbi gatii nu godhe. addunyaa irrattis gatii nu godhe. aakhirratti illee gatii nu godhe. yaa rabbis yaa allah gabrootan keetirraa nu godhe. warra sodaa kee qabu, warra yeroo hunda sitti dhiyaatu, warra halaal nyaatu, warra gartee halaal uffatu, warra gartee haraam irraa fagaatu. warra kasii rabbi nu haa godhu. mana keenyallee mana iimaanaa rabbi nuuf haa godhu. mana keenyallee mana iimaanaa rabbi nu haa godhu.
ilmaan keenyaas akkasumatti ilmaan diin haadha manaata diin abbaa manaa diin rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa diiniin nu haa qananiisu iimaanan nu haa qananiisu guyyaa keessa jirru kana keessatti nama gammade rabbi nu haa godhu gammachuu takkaan gammadin rabbi nu haa gammachiisu guyyaa keessa jirru kana keessatti gammachuu takkaa gartee gammanneen arkin saniin rabbi nu haa gammachiisu ta'isii booda gaddin jirre ta'isii booda hiraarin jirreen rabbi nu haa gammachiisu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bilisummaanillee nu haa gammachiisu biyya teenyallee biyya nagayaa rabbi nu haa godhu biyya teenyallee biyya nagayaa rabbi nu haa godhu biyya quufaa biyya toohidaa biyya nagaya qabdu biyya gartee barakaa qabdu biyya kasii rabbi nu haa godhu warra gartee hajjii deemillee rabbiin isaaniif haa laaffisu nama gartee akkuma nagayaan fidettillee nagayaanillee oggaa fixatan isaan haa deebisu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hajjii isaanillee isaanirraa qeebalu atilleen kan gartee hajjiin godhin bara dhufu silaahuu bara kana yoo sii mijaa'in bara dhufu nama hajjii godhu rabbi si haa godhu maatii ta'e hundaa wajjiini آمين آمين جنة الفردوس كيستي والله نبي محمد نواقب سيسو ورتشي وجيكنا وربنا فاتيس نواقرو آمين آمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين